Ako se vrati. Stoga sam si želio da bi kar ugasno, da bi bilo konc vsega. Ti dođeš na moje radije i govoriš mi na mene da budem razuman. To je mnogo nerazumno, majke mi. Nekdo se poskuša znebiti vseh upletenih. Apsolutno patetično. Kako se to frkina devojčica? Priletela nama je pred avto. Opet prelomi. Evo te oko, tačno u podne samo noću. Možeš govoriti o njem, kada ga niče, pa je še živ. Najprej mora, da ga ni, da ga ne bi bilo. No, nikoli v življenju nisi bil kitar. Kujtar. Ja, vse tako sem rekel. Apsolutno romantično! Specijalci, majke mi ga spali. Koji specijalci? Specijalni. Epsko. Ti pa da se to dogaja. Prijatelji raskidaju, nalaze se, snalaze se, pa se posvode za šaku dolara, S tem prepričan, da me ne da po tolikih letih še vedno čaka. Vidjet ćemo. Vse ti je elektricite. Elektricite! Če ne zrihtava 3 pikic v 2 dneh, nama bo DJ obisku. Mate! Si Aristotel. Razmišljam o tem, da bi te dal nagačiti, ko guzniš. Da vejo, da mi vemo, kar je zdaj naša edina prednost. Da vemo, da oni vejo, da mi vemo. Ker zaenkrat oni še ne vejo, da mi vemo, da oni vejo, da mi vemo.